Tērā te kōrero mō ngā rere, ngā wai rere o runga i ngā awa. Ko ngā kōrero o Ngāti Ranginui, o Ngāti Hangarau, he reo tō te awa. He tohutohu kei roto. Ko ngā tohutohu o te taiao he mea hei hiki ake i te hononga o te tangata i tōna taiao. Otirā he whakatūpato kei roto. He akoranga kei roto. He rautaki kei roto. Ko ētehi o ngā tohutohu he mea whakaahuatia e pēhea ana ngā rangi kei te whai mai. Pēnei hoki te reo o te awa, o ngā awa, i te wā i ū mai ai te pakanga whenua ki runga o Tauranga Moana i te tau 1864. Kua huri te iwi ki te whakarite i te pā pakanga ki runga o Pukehinahina. E rite ai ngā iwi o Tauranga Moana me ngā iwi e hono mai ana i te whawhai atu ki te utanga mai o te Pākehā kua tae mai ki runga o Tauranga Moana i te marama o Aperira. Pērā i ngā tau o mua, wētehi o te iwi kua haere ki te whakarite ki te hiki i te rākau o Tū. Wētehi atu o te iwi kua haere ki ngā kāinga, ki ngā nohoanga tawhito e mōhiotia ana he wāhi haumaru tēnei i te wā o te pakanga. Ko Whare Tangata tētehi o ēnei wāhi. I haere ai ngā iwi, noho atu i reira. Ko Manukōtuku hoki tētehi atu wāhi. He wāhi haumaru. Kei waho kē ake i te, ā, i te wā o te pakanga, te wāhi o te pakanga. Kei konei ngā awa o Ōmanawa, o Mangapapa. Kei runga i ēnei awa wētehi o ngā rere, ngā wairere e kōrerohia ake nei. Ko te rere o Te Korokoro, ko te rere o Ōmanawa, ko te rere o Ōtūkehu, wētehi o ngā rere e kōrerohia ake nei. Ā, he maha noa atu ngā rere. Engari roto ia i ngā kōrero o ēnei rere kōrohia ake nei, ā, he tohutohu i roto. Ka haere atu ngā, ngā tangata ki, kia whakarite atu ai mō te pakanga i te, i waenganui o Āperira. Na, ka whakarite rātou i te pā i Pukehinahina, ā, ka tau mai ai ngā Pākehā. I te pā ki te pakanga i te 29 o Aperira. Tau te pakanga. Nā, ka mate ētehi, wētehi ka ora tonu. E haere tonu nei te wā ki te Hune o tērā tau tonu, 1864. Ā, ko te 16, 17 pea o Hune, kua ū atu ētehi ki Te Ranga, kia whakarite hoki ai tērā wāhi, ā, mō te pakanga kei te haere. Ā, nō te 21 o Hune tērā tau, ā, tau atu ai ngā Pākehā ki reira, ā, he kōhuru kei te haere, he parekura kei te haere. Tērā te iwi e noho ana i Whare Tangata i Manukōtuku. Wētehi o ngā iwi o ngā tāngata, tiaki ana i ngā pēpi, i ngā tamariki. Wētehi tiaki ana i ngā kaumātua. Wētehi atu e whakaroko, whakarongorongo ana ki ngā tohu, ki te pēhea ai te haere o ngā whānau i te wā o te pakanga. Nā, ko Turupa tētehi o ngā tāngata. He wahine tēnei, ā, Kei a ia te āhuatanga o te tohunga. Tōna, tōna whakarongo ki ngā rere, e taea e ia te rongo ki te reo o te rere, me te kimi ake i te māramatanga i roto i tērā reo. Tana mahi hei noho ki te taha o te awa. Ka noho āio, ka noho ngū, ka whakarongo ia ki te reo o tōna awa. Te reo o runga, te oro o raro, te rere o te hau, te takahanga mai o te wai i ngā toka, te haruru o te patupatu o te wai i a ia e heke ana i raro i te rere. Wēnei āhuatanga katoa o te reo o te awa. He tikanga o roto, he kōrero o roto. Koinei te āhuatanga i rongorongo ai a Turupa, otirā ōna rahi. He pēnei hoki te kaha o te hononga o ngā iwi nei, te hononga ki tō rātou taiao, te hononga ki te mauri o te whenua. Te hononga ki te, ki te mana o tō rātou tangata whenuatanga, e pērā ai te kaha e taea e rātou te hakarongo ki te reo o te taiao ake. Nā, ka whakarongo ia ki te hīrerewai. Ko ngā tohutohu o roto o te takahanga mai o te wai, he tohutohu atu ki a ia, nā. Kua riro atu tana hoa, tana makau, i a Kereti, i te riri horahora. Kua mate rawa atu a ia. Ahakoa i tawhiti rā anō te pakanga i Pukehinahina, i tawhiti rā anō te pakanga i Te Ranga, kua mōhio pū a Turupana kua mate tana makau rā, i a Kereti, i te pakanga. He aha hoki tēnei āhuatanga? O te whakarongo ki tō awa kia tohutohu mai tō awa ki a koe he aha ngā nekeneke haerenga me tērā atu pito o tō ao. Koina te āhuatanga i a rātou, i te wā i a rātou. Te āhuatanga i te whakarongo i tērā tohutohu i tōna wā. E mapu ana, e tangi ana. Otirā te iwi, i te rongohanga i te rironga atu o Kereti. Ā, nō reira ko te pātai ki a tātou, ko te whakaaro ki a tātou i ēnei rangi. He aha hoki tō tātou oha i tō tātou taiao? He aha hoki, he pēhea hoki te kaha o tō tātou ake hononga ki tō tātou taiao? E tika ana, he reo tō te taiao, he reo tō te rangi, he reo tō te whenua, he reo tō te awa. Me pēhea hoki tātou e whakarongo ki tōna reo? Hei hāpai i a tātou o āianei, hei hāpai i ō tātou tamariki mokopuna haere ake nei, haere mai ana. Ā, nō reira e ngā iwi, e, kei konei ētehi kōrero ā, mō ngā rerewai. E ai ki te kōrero, nā tētehi korou o Ngāti Hangarau tana ingoa, ko Kaikohe Roretana. Ko te rere o manawa, he tohu mō te pai. Ko te rere o ō tukehu, he tohu mō te kino. Tērā ētehi atu rere e maha ki runga i ngā awa. He aha hoki ō rātou kōrero ki a tātou ēnei wā? Nō reira e te iwi, tēnā koutou, anei ngā kōrero. Tukuna atu ki ō koutou tamariki, whāngaihia atu, ā, mā koutou anō e hokihoki mai ki ō tātou awa, ki te whakaū anō i tō ake hononga, tō ake whakapaparanga ki ō awa e rere haere ake nei. Tēnā koutou katoa.